tere hommikust Eestimaa, tere hommikust Vietnaam. Minu päevad Ho Chi Minhis on nüüdseks läbi. Hüppan takso peale, sõidan lennujaama. Ho Chi Minhi lennujaamas olen nüüd. Pidin minema umbes tapselt 2 tundi tagasi lennuki peale, aga ei läinud. Sellepärast, et minu piletitega oli mingisugune error. Ma ei tea, kas see oli nüüd minu viga või see oli tickets.ee viga. Või selle sama airline viga, aga igatahes mul lennuk meile vastu tõeldi, et mul ei ole piletit, mille ma tegelikult teile ostsin. Nii et ma ostsin endale uue pileti, nüüd ma passin siin mingisugune 5 tundi. Tundub, et katse numbri 2 õnnestub natukene paremini ja sain juba turvaväravatest läbi, nii et liigun lennuki peale. Jõudsin nüüd Dalati kohale ja siin on mega hea asi see, et siin on Airport Shuffle buss, millega saab ilusti linna, kuna linn on umbes mingi 40 kilometrit. Ja see maksis ainult 40 000 kohaliku pappini, et suust sulab ka. Yeah! Päris ilus, armas väike mägilinnake meenutab natukene Lõuna-Hispaaniat, aga siin on külm. Siin on täna praegusel hetkel 18 graadi, ma panin esimest korda endale siin reisijooksu selga pusa ja pikad tüksid. Kätte on jõudnud hommik, tulin linna peale vaatama siis Dalati linna. Ega ma selle linna kohta väga palju ei tea peale selle, et see asub merepinnast 1500 meetri kõrgusel, see on väike mägi linnakene. Siin elab umbes 1 miljon inimest. Temperatuur on siin praegu 19 graadi ja siin valitseb täiesti nagu Eesti suvi vahelduv pilmisus. Kohalt saab hoovihma. Lähme vaatame, mis siin linna peal siis meile pakutakse. Eile õhtul, kui ma pimeduses siia saabusin, siis see linn meenutas mulle tohutult palju Lõuna-Hispaaniat. Meenutab praegugi, nii et kui sulle meeldib Lõuna-Hispaania, siis tule Dalati. Joo! See armas väike mägilinnake ja siin ümber olev piirkond varustab kogu Vietnaami põllumajandussaadustega, sest kujutage ette, et tomati kasvas on ju elu sees 30 graadises kuumuses. Seisan praegu siin kohalike noorte nii-öelda armuvande nurgakeses, kus siin kõikide postide peal on kraabitud sisse nimed ja tehtud südamed ümber ja pandud laavid ja kõik jutud siia juurde. Võt kui nõnju, ma pole veel näinud ühtegi, mis oleks maha kraabitud täielikult, aga võibolla need poste värvitakse siis aega ajalt üle, et uued noored saaksid tulla oma armastus siia välja näitama. Ausalt öeldes, mul sai sellest linnakärast täitsa kopp ette. Ma mõtlesin, et ma tulen mägedesse jalutama. Siin on kena, hea, vaikne ja päris ilus. Dalati linnal, nagu heal lapsel ikka kombeks, on mitu nime. Teda kutsutakse tuhande lillelinnaks, tuhande palmilinnaks ja väikeseks Pariisiks. Mina omalt poolt lisaksin siia juurde veel ühe nime, tuhande hotellilinn, sest et tõesti siin on iga nurga peal vähemalt 3 hotelli. Vahi värki! Aga Dalati inimesed on endale ehitanud Eiffeli torni. Uskumatu, kurat! See siin on kirik. Kirikul on uksed kinni. Kirikusse sisse ei saa. Ega ma ei tahtnudki! Dalati nimetatakse ka igavese kevade linnaks, kuna siin õhutemperatuuri tõuseb mitte kunagi.
ylä 25 graadi.